آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. باب ترك الحائض, utawi iki iku nerrangno ninggalè wong wadon kang haid. أي هذا باب, utawi iki iku bab nerrangaken ninggalè wong wadon kang haid, ninggal الصوم ing poso. عن أبي سعيد الخدري, saking Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah عنه saking Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri. Amin. قال, dawuh sapa Abi Sa'id Al-Khudri, خرج, miyos utawa metu, keluar. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam في أضحى, ing dalem waktu riyaya Adha. أو فطر, utawa riyaya Fitri. Nèka شك من الراوي. Metu إلى المصلى, maring nggon salat. Musalla. إلى المصلى, maring nggon salat. فمر, mongko liwat sapa Kanjeng Nabi. فمر, mongko liwat sapa Kanjeng Nabi. Mon bhâsa Jhâbâ lintang. فمر, mongko lintang sapa Kanjeng Nabi على النساء, ing atase pira-pira tiyang estri. على النساء, lintang utawa liwat, على النساء, ing atase pira-pira wong wadon. فقال, mongko dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi, "يا معشر النساء, he golongane wong wadon. تصدقن, sodako sapa sira nisa. فإني, mongko satemene ingsun iku أريت. أريت. فإني, mongko satemene ingsun iku أريت, den weruhaken sapa ingsun, den tingalaken sapa ingsun ing sira kabeh, كن, ing sira kabeh, فإني, mongko satemene ingsun iku أريت, den weruhaken sapa ingsun كن ing sira kabeh, den weruhno أكثر أهل النار, ing luwih akeh-akeh penduduk neraka." Ya, waktu Isra Mi'raj niku monan. Ditampakno nang Kanjeng Nabi kabeh. Akeh-akeh penduduk neraka niku ternyata mayoritas nggih niku wong wedok. Kebanyakan penduduk ahli neraka adalah perempuan-perempuan. Bukan berarti perempuan kebanyakan yang jelek, ndak, tetapi bâdâ sabab musabab. Tayyib. فقلن, mongko matur sapa ingsun. فقلن, mongko matur sapa ingsun. وبم, lan niku kranten napa ya Rasulullah? Duh Rasulullah, وبم, lan niku kranten napa? Rèng la matur nang Kanjeng Nabi ya kudu bhâsa. Lè' kasare, وبم, lan krana napa? Lan krana apa? وبم, lan kranten napa ya Rasulullah, duh Rasulullah? Ana sing ngarani sing tanglet niki Siti Zainab. Sing tanglet langsung nang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. قال, mongko jawab sapa Kanjeng Nabi, "تكثرن اللعن وتكفرن العشيرة." Penyebabe loro, akeh-akeh. Pertama, تكثرن, ngakehaken sapa sira, اللعن, ing laknat. تكثرن, ngakehaken sapa sira, اللعنة, ing laknat. Maksudnya napa nglaknat niku? Oh, السب, وهو السب, misuwi sing lanang. والشتم, oh, napa? Nyacat-nyacat, nyaci-nyaci nang gene sing lanang. Nomer loro, sing pertama, تكثرن, ngakehaken sapa sira, اللعن, ing laknat. Apa nglaknat niku? Bisa bimakna السب, misuwi. Utawa ma'nane asy-syatami, nyaci, nyacat. Mencaci maki. Wah, mon kare kadhung ngoca'e, kengot-songot. Buthak. Gurceng. Hah? Mulai temmor lho. Wis. Sing nomer loro, wa takfurna, lan ngufuri sapa sira. Maksude ngufuri niku maknane ngingkari. Nukranu. Ngingkari, ngufuri al-asyira ing bojo lanang. Maksude nang kebagusane bojo lanang niku. Maknahu nukranu ihsani zauj wa adamul i'tirafi bih. Nukranu ihsani zauj, mengingkari kebaikan si suami dan dia tidak mau mengakui atas kebaikan tersebut. Wa ma nuqsanu, wa ma nuqsanu, wa ma lan niku napa nuqsanu dinina utawi kurange agama kita, wa aqilna lan akal kita, matur maning yang istri setunggal niki nang Kanjeng Nabi, ana sing ngarani Siti Zainab sing takon. Hah? Oh, loncat macana. Ma ra'aitu, ma ra'aitu ora ningali sapa ingsun min naqisati aqlin saking wong wadon kang kurang akale, saking pira-pira wong wadon kang kurang akale, wa dinin lan agamane. Adzhaba kang luwih ngilangaken lilubbir rajuli maring akale wong lanang al-hazimi kang tetep. Ma ra'aitu ora ningali sapa ingsun min naqisati aqlin saking pira-pira wong wadon kang kurang akale wa dinin lan agamane. Naqisatu aqlin, kurang pira-pira wong wadon kang kurang akale wa dinin lan agamane. Lho, kok iso wong wedok kok diarani kurang akale, cendhek akale wong wedok? Buktine nek ana wong perselisihan terus saksine wong wedok, ndak cukup wong wedok sitok. Kudu loro. Napa pole? Naqisati aqlin, kurang akale. Lah, din niki dudu mano agama. Din niki dek mriki dimaknani napa? Amal ibadahe. Nah, engko dijelasno mek Kanjeng Nabi. Ya, mon orèng korang agama, te setengah Islam, setengah kafir deh, ya. Maksudnya korang agamana nèka korang sempurna ibadahna. Taib. Adzhaba kang luwih ngilangaken lilubbil kang luwih ngilangaken ma ra'aitu ora tau ningali sapa ingsun min naqisati aqlin saking pira-pira wong wadon kang kurang akale wa dinin lan agamane, adzhaba kang luwih ngilangaken lilubbir rajuli maring akale wong lanang, al-hazimi kang tetep min ihdakunna tinimbangane saking sira kabeh. Kulna moko matur sapa ingsun. Matur maning, wa ma lan niku napa nuksanu dinina utawi kurange agama kita, wa aqlina lan akal kita, ya Rasulullah, du Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, mongko jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaisa syahadatul mar'ati mithla nisfi syahadatir rajuli?" Alaisa ora ana, ora, alaisa ana ta ora ana apa syahadatul mar'ati, kesaksiane wong wadon iku mithla nisfi syahadatir rajuli, separone penyaksiane wong lanang? Kulna, mongko matur sapa kita, kita anu, sinten? Sing penanya niki, wong wedok niki sing takon langsung nang Kanjeng Nabi. "Bala, inggih ya Rasulullah." Qala, mongko jawab sapa Kanjeng Nabi, "Fadzalika min nuqsani aqliha." Fadzalika, mongko utawi mengkono mithla nisfi syahadatir rajuli iku min nuqsani aqliha, saking kurange akale, napa niku, wong wadon. Alaisa ora ana ta, apa ta ora ana, ora ana iku idza hadat ari kalane haid sapa si mar'ah, sapa si wong wadon. Fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono mithla nisfi syahadatir rajuli iku min nuqsani aqliha, saking kurange akale al-mar'ah, alaisa ana ta ora ana, ora ana iku idza hadat ari kalane haid, datang bulan sapa si mar'ah, iku lam tusalli ora salat sapa si mar'ah, wa lam tasum lan ora poso sapa si mar'ah. Qulna mongko matur sapa ingsun, bala inggih. Qala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono napa niku, kabeh, niku wau sing ditakoni, idza hadat lam tusalli wa lam tasum, fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono idza hadat lam tusalli wa lam tasum. Dari Sayyidina Korang. Bi' dhing-bhidhingngaghi bi' lakèna orèng. Congo', wa', congo', wa' la ngrèyèn. Congo', wa' la mèsa. Kakè kemma. Iyâ panas otakka rèng lakè' pasanèka. Iyâ ngèco' ongghu, ngarampok ongghu mon pasanèka. Nomor dua, wa takfurnal ashirah, mengingkari al-ashir yakni az-zauj, mengingkari kebaikan si suami. Ngghi nèka pon conton, saghâmè' taon apolong, sataon jhâ' bâlânjhâi. Ngoca', "Ta' bâlânjhâi sakalè." Abâ' karo ghâbây yâ'-dâyâ'ân. Ghâmè' taon cè' èlang, la ghârâ-ghârâ rèya. Nèka, can Kanjeng Nabi, "Uritukunna, uritukunna aktsara ahli nari." Ditampakkan kepadaku kebanyakan penduduk bersedekah kalian. Nah, anapa ma' sodako sè èparènta bi' Kanjeng Nabi? Karena sodako nèka bisa mendatangkan, bisa mematikan murka Allah, tutfi'u ghadabar Rabbi, sedekah tadi itu bisa mematikan murka. Pèssè sakemma. Ajâ lè' sè saloro kanjil. Pèssè sakemma, eh? Sakemma. Tabâr mon bâdâ mènta sedekah, jhâ' moro jor-joran jhân sabinè. Rata-rata, Pak, rata-rata. Mangkana bi' Kanjeng Nabi soro tasoddaqna, soro asedekah, pabânnya' sedekah kakè. Dâ' rèng nè'-binè' nè. Karena paling bânnya' penduduk ahli neraka jâ, iyâ golonganna kakè can Kanjeng Nabi dâ' golonganna rèng binè' nèka. Iyâ sabâb duwâ' rèya. Tuktsirnal la'nah, nyacat malolo. Nomer duwâ', wa takfurnal ashirah, ngingkarè dâ' kabhâghusânna az-zauj, al-ashir yakni az-zauj, dâ' orèng lakè'. Terros, karena nèka nerrangngaghi hèdhâ orèng binè'. Kanjeng Nabi adhâbu polè, "Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin adzhaba li lubbir rajuli al-hazim min ihdakunna." Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada bagian para perempuan, Kanjeng Nabi mengakhir khutbahnya, beliau mengatakan apa? "Aku tidak pernah melihat perempuan-perempuan yang kurang daripada akalnya, wa dinin, dan agamanya, adzhaba lilubbir rajuli, yang dapat menghilangkan akal pikiran lelaki, al-hazimi, yang kuat, min ihdakunna, daripada kalian." Berarti cara ngarayuna orèng binè' dâ' orèng lakè' nèka sangat luar biasa pangarona. Akal sè cerdas nèka bisa budhu, akal orèng lakè' ècapo' orèng binè' bisa budhu, Pak. Lambâ' lakèna, gara-gara sè rèya, sè meddhit, meddhit. Sè asal ahli ibadah. Moh, ibadah tok. Abhâjâng tok, ngajhi tok, bilâ lakona. Ta' ngajhi ongghu. Iyâ, rep kè, ta' padâ emma jâ. Ngajhi rè tako'. Buwâng ra ka tasè'. Mè' kakan lumba-lumba, mè' kakan paus ro la. Engko' ta' pernah nyaksè'è orèng binè' rèya sè sèfadda apa? Naqisati aqlin wa dinin. Korang akalla, korang aghâmana. Sè lebbi ngèlangngaghi dâ' ka lubbir rajuli, akal cerdassa orèng lakè'. Akal pèkkèrra orèng lakè' sè bânnya' nga' nèka nèka. Akalla orèng lakè' sanga', akalla orèng binè' sèttong. Sanga' rè bisa èpakala sèttong. Moro gendheng. Gur-gur-guren to, is-bendaisan to. Arapa cè' ko? Iyâ marè ghighiri molaè kadhâ' jiyâ. Atanya polè Siti Zainab. Qulna, "Wa ma nuqsanu dinina wa aqlina, ya Rasulullah?" Apa yang dimaksud dengan kurangnya agama kita dan kurangnya akal kita? Qala, maka menjawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaisa syahadatul mar'ati mithla nisfi syahadatir rajuli?" Bukankah persaksian perempuan adalah separuh daripada persaksian laki-laki? Artèna mon rèng binè' nyaksè'è ta' cokop sèttong, harus duwâ'. Mon rèng lakè' cokop sèttong. Berarti korang. Korang akal. Yang dimaksud dengan napa nyamana korang aghâmana, bânnè aghâmana ongghu sè korang, tetapi jawab bi' Kanjeng Nabi, "Alaisa idza hadat lam tusalli wa lam tasum?" Bukankah kamu, jika kamu datang bulan haid, maka kamu tidak diperbolehkan salat dan tidak diperbolehkan melakukan puasa? Qulna, "Bala ya Rasulullah." Oh, ghi mon sanèka, maksudda bânnè korang aghâmana, tapè korang ibâdâna. Ya jelas. Tetapi apa ghânjhârân rèya ta' bisa? Ya bisa jhâ' rèng haid rèya dâri Ghustè Allah, ta' èbâi-ghâbâi. Ampon aslil khilqah, asal penciptaannya perempuan memang seperti itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi haid oleh Allah, diberikan nifas oleh Allah. Lalu bagaimana? Ya sudah. Justru perempuan tadi itu jika memaksa untuk melakukan sholat dalam keadaan haid, haram. Memaksa perempuan nifas untuk berpuasa, untuk melakukan haid, melakukan puasa, ya haram hukumnya. Nah, karena ini berarti Nabi mengatakan apa? Naqisatu aqlin wa dinin. Kurang akalnya. Kenapa? Karena persaksian perempuan tidak cukup satu orang dan kurang agamanya, maksudnya kurang ibadahnya. Karena perempuan yang haid tidak diperbolehkan melakukan sholat dan tidak diperbolehkan melakukan puasa. Nah, maksud dari din ini kan nèka. Mangkana neng doa Yasin kasa, "Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka adyanana." Bânnè dinina, dinina. Adyan, maknana bânnè piro-piro agama kita. Maksudnya amal-amal kita. Ya Allah, aku titipkan kepada Engkau, nastahfiduka wa adyanana, maksudnya a'malana, amal-amal kita. Ya Allah, adyanana bimakna din agama. Oh, pan-bârâmpan agama, berarti lintas agama rè sa'dhuwâ rèya. Bâdâ Buddha, bâdâ Hindu, bâdâ Islam. Bânnè maksudda adyan nèka bimakna ad-din. Ompama bâdâ rèng adu'a, "Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka dinana," ya ta' masalah. Berarti din bimakna agama sè èpatoro' dâ' ka Ghustè Allah. Tapè, sè nya'-bânnya'an du'a Yasin kasa, "Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana." Nèka, "Min kulli syai'in marid, wa jabbarin anid, wa dhi ainin, wa dhi baghyin, wa dhi hasad, wa min syarri kulli dhi syarr, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afi was salamah, wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah." Sampai akhir. Nèka sè èkarang dhinèng, manabi ta' sala, Al Habib Abdullah bin Ali Al Haddad. Nah, nèka, apa nyamana, sè maksud kalabân korang aghâmana. Tayyib. La ilaha illallah. Bisa kita ambil pelajaran dari hadis nèka. Pertama adalah talabu husnil mu'asyarah wa tibil hadits. Ini adalah perintah daripada agama untuk husnul muasyarah, baik di dalam hubungan antara suami dan istri. Jangan saling ada yang mencaci, baik dari pihak suami atau pihak si istri. Husnul muasyarah. Saling melengkapi, saling menyempurnakan di antara satu yang lain. Wa tibil hadits, soro pabhâghus mon ngoca'. Kèng nya'-bânnya'an rèng binè', pon, nya'-bânnya'an. Mangkana Kanjeng Nabi langsung marè khutbah Id, langsung entar ka golongan rèng binè'. Tasaddaqna, pabânnya' sedekah kakè. Karena engko' menyaksikan paling banyak penduduk neraka golonganna kakè, can Kanjeng Nabi. Mangkana è kanto ètuntut untuk husnul muasyarah, bhâghus è dâlem pergaulan, menggauli keluarga, suami dan istri, wa tibil hadits. Bhâghus mon ngoca'. Orèng ta' patè raddhin kan mon ngoca' cè' nyamanna ka rèng lakè', senneng. Ta' patè raddhin, ra, biyasa. Iyâ ta' jhubâ', iyâ biyasa, nah. Kèng mon ngoca' ka sè lakè' nyennengngè. Saporana, Lè', dâ' remma, yâ, Lè', yâ alako, ta' paju dhigghâl pon, Ka'. Kor sampèyan palèman kaulâ la cokop bhunga. Saporana, Lè', engko' ta' kellar mellèyaghi kakè emmas. Dhu, jhâ' karo emmas, jhâ' sampèyan la emmas kaulâ. Dhu. Hah? Ta' tega rèng lakè' ngatèla' rèng binè' dâ' rè. Hajâ' èontal la jhâ' la pon. Yo saret tok bhender. Dhigghâl pon, kaulâ ta' nyarè napa, nyarè ridhona sampèyan kaulâ. Iyâ, Lè', iyâ, Lè', saporana, Lè', iyâ, saporana. Ko' kèng mon kellar, Lè'. Èkèbâ'â bân dâ' bângèl mèlè, sè nodinga bâ'en, Lè'. Can sè lakè'. Ghi mon bhâghus nga' nèka sè lakè' santun, sè binè' sopan. Pas sopan bâdâ artèna pas soso mapan, rèpot, Bang. Nyarè rèng binè' sè sopan, ghu ta' artèna laèn. Bânnè sè kru'-mungkru' rowa bânnè. Tayyib. Nomor dua dari hadis nèka, al-hitsu 'alas shadaqah. Nabi memerintahkan untuk bersedekah. Cuma dengan catatan, orèng binè' sè asodako harus pamètan, walaupun hartana dhibi'. Nah, orèng lakè' ta' berhak untuk nolak. "Ajhâ', Lè', ajhâ', Lè'," ta' bisa, karena dhunnyana dhibi'. Tatapè dâlem nèka, hal nèka wajib orèng binè' apamèt. Apa'a bhâi? Asadhâka'a, apasa'a sunnah, ngajhiyâ, noro'a jam'iyah, masalan. Wajib hokom apamèt, kèng orèng lakè' ta' andi' hak untuk melarang orèng binè' beribadah. Ghi ompama sè lakè' ta' izin, ya, sè ta' berkaitan kalabân sè wajib. Ompama orèng binè' apasa'a. Andi' otang pasa sabâb haid. Ramadan korang 2 arè sè dâtengnga. Otangnga duwâ'ân. Walaupun ta' izin, sè lakè' ya wajib apasa. Karena harus mengedepankan sè andi' kewajiban tanggungan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng binè' ngajhiyâ. Wajib orèng lakè' ngajhi. Tatapè orèng binè' ta' wajib ngajhi, sè wajib orèng lakè'. Sè berkaitan kalabân haid. Sè lakè' ta' ngartè. Engko' mon ta' ngajhi, ta' kalowar, engko' ta' ngartè bab haid, maka wajib kalowar. Orèng lakè' ta' berhak untuk ngelarang orèng binè' ngajhi bab haid, karena nèka pon, sè pon wajib nèka hokom untuk diketahui tentang haid nèka. Nyuwun sampèyan alako nyoro malolo. Jhâ' war-kalowaran. Mon ko' ta' dâlâ dâteng. Iyâ pennoè. Sabhârâng kalè rajâ. Pèssèna, bâlânjhâna, bherrâssa, pacokop. 2 bulân ta' molè. Sabulân, Lè', ko' palèng ceppet sabulân, palèng abit 2 bulân. Jhâ' war-kalowar mon ta' dâlâ engko' dâteng. Iyâ pennoè. Adâ' sè èkakana ta' kalowar. WC-na bâdâ è lowar. Enjâ' sè lakè' dâteng molè ma' bhâdhâ èlè'. Iyâ karonno' jiyâ sè binè'. Mangkana wajib orèng binè' anèka apamèt, terros orèng lakè' ta' andi' hak untuk ngelarang orèng binè' beribadah. Nah, nèka wajib hokomma orèng binè' apamèt. Dhâddhi nèka hadisna nerrangngaghi sodako. Karena sodako nèka sè bisa ngèlangngaghi dâ' ka kajhubâ'ân. Waf'alul khair, apapun kebagusan. Kèng Kanjeng Nabi marènta dâ' orèng binè' nèka soro sedekah. Iyâ bânnè sedekah tok, bânnya' kebagusan. Karena napa? Innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Kabhâghusân nèka bisa ngèlangaghi kajhubâ'ân. Pola kalabân bâ'na bânnya' sadhâka rè bi' Ghustè Allah èpasalamet dhâri apoy naraka. Nah, ternyata sodako nèka adalah amalan sè palèng berrâ'. Sampè'-sampè' orèng sè tè-matè neng kobhurân nèka mèntana ka Ghustè Allah soro pabâli polè, bânnè aumroh, bânnè ahajjiyâ. Sè èpèntana apa? Asadhâka'a. "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas salihin. Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Wallahu khabirum bima ta'malun." Ya Allah, pabâliyaghi polè, Ghustè. Kalau saja Engkau kembalikan aku, tunda ajalku, ya Allah. Laula akhartani ila ajalin qarib. Sebentar saja, ya Allah, kembalikan aku. Tunda dulu ajalku, qarib, sebentar. Sebentar hanya cukup dua rakaat, ya Allah. Fa asaddaqa, kami akan bersedekah. Ta' bisa. Dhâddhi sè èpènta kaadâ' rèng asadhâka. Dâ' nyabâ ta' èman. Pasukan berani mati cap jempol darah. Ta' èman dâ' nyabâ. Ngè pènta sombhângan ngè. Ano, Lè', saporana. Mon dâ' nyabâna ta' èman. Pasukan berani mati. Èpènta sadhâka wâ'-wâ'. Èmanan kapèssèna tèmbhâng ka dhunnyana, ka nyabâna. La nèka pentingnga sodako. Dhâddhi kalabân sodako nèka nolak dâ' ka napa? Dâ' ka musibah. Nolak dâ' ka musibah. Dhâddhi, èngghi mungkin karena kaulâ bi' sampèyan nèka korang sadhâkana ngara. Ècapo' musibah malolo. Ya, ècapo' musibah malolo. Taib. Nah, nèka hadis nerrangngaghi orèng binè' sè haid. Nah, èngghi, orèng binè' sè haid, nah, nèka berarti bânnè sè koca' din korang aghâmana, tapè korang ibadana, idza hadat lam tusalli wa lam tasum. Orèng binè' mon la dâteng bulân, dâteng haidda ta' abhâjâng, jhughân ta' apasa. Nah, oleh karena ka'dinto, terus bagaimana sikap perempuan? Ya, ya wis. Ampon, nèka pon la dâri Ghustè Allah. Dâri Ghustè Allah. Ta' bisa èkarèna, ta' bisa ètunda, dâ' remma pon la karè kadhung dâteng. Nah, berarti tugas orèng binè' pon ajâgâ rumah tanggana, jâgâ ana'na, jâgâ bungkona, jâgâ kawâjibhân-kawâjibhân è compo' nèka. Èstona orèng binè' panèka pon lebbi semma' ka sowarghâna tanpa banyak amal ibadah. Kor pabhâghus husnul ashir. Coma dua nèka, jhâ' sampè' orèng binè' melakukan dua hal. Apa nèka? Tuktsirul la'na, banyak mencaci. Nomor dua, wa takfurnal ashirah, banyak mengingkari. Dua nèka hindarèn, sowarghâ insyaallah. Ta' osa perrang, ta' osa ngarèng lakè', pon. Ta' osa bânnya' karèna terros salamet. Dua tok rè la. Berarti napa? Èanjurraghi rèng binè' untuk napa? Untuk selalu tibil kalam, bhâghus mon omong, jhâ' cat-nyacat. Orèng lakè' ta' kennèng èberri' atè. Songot nga' cenggherè. Èngkar pas ngot-songot. Empon marè. Nya'-bânnya'an nga' nèka. Padahal kasala'anna sakonè'. Kecuali sè lakè' nèka ta' abhâjâng, ta' apasa, ollè ghighir. Obu sampèyan mon andi' binè nga' nèka. Kasar, ta' apa-apa. Sokor kasar bab ibadah, ta' Jum'atan, ngamok binèna. Bhâghus. Ta' apasa, bâjâ massa'aghi. Enjâ' ko' ta' massa'. Enjâ' ngèra ngobâ'âghi mè', enjâ' adâ' mè' engko' enjâ', enjâ' ta' ollè, enjâ'. Ghighiri ta' apa-apa. Èngghi, tapè mon urusan pribadi korang lebbi. Dua nèka, jhâ' sampè' lakonè, jhâ' bânnya' mencaci, jhâ' bânnya' mengingkari, jhâ' bânnya' napa, mengingkari dâ' ka kabhâghusânna orèng lakè'. Nah, mon dua nèka èhindarèn, sowarghâ insyaallah, ya. Cokop kaangghuy sangon orèng binè' maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bilâ orèng binè' ghellâ' matè sè lakè' dâlem kabâdâ'ân ridho. Adapun ibadah, ta' osa maksa. Bilâ pon haid pon ta' osa maksa solat ta', marè sanèka noro'a ziarah, noro'a ta' osa jhâlâs neng-ennengngè bungko. Ha? Jâgâ ana'na, dâ' remma sè polè dâteng haidda. Dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon ta' osa, nèka pon dâri Pangèran, pon èstop orèng binè' nèka pon untuk beraktivitas maca Qur'an, Terus kemudian ghi' ollè, amanakiban ollè, jam'iyan ollè, ollè. Èngghi. Tapè orèng binè' ta' osa jâ-ngajâ, cokop duwâ' nèka amponan. Bilâ pon dâteng hèteng ghi pon, coma jhâ' sampè' ngalakoèn duwâ' hal sè bisa bân nyebabaghi orèng ghellâ' maso' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ompamana sampèyan nyam-karanyam, ya paènga', la wis ra, Lè'. Engko' korang dâ' remma dâ' bâ'en, dâ' sanèka. Kufranun ni'mah. Selalu nya'-bânnya'an ngoforèn dâ' ka kufranu ni'mati zauji. Nya'-bânnya'an apa? Ngoforèn dâ' ka nè'matta salakè. Nèka minal kaba'ir termasuk nèka. Iktsarul la'ni nèka memperbanyak ngelaknat, mencaci nèka minal kaba'ir nèka. Dhusa rajâ nèka kaangghuy orèng binè'. Ah, tayyib. Gugur ponan kawajibânna. Kawajibânna orèng binè' sè haid nèka solat, gugur. Dâri hadis nèka, pasa, gugur. Ampon ta' ollè. Ta' wajib ngodhâ'ân solat. Sè wajib ngodhâ'ân apa? Pasa. Nah, kemudian orèng binè' soro pabânnya' sedekah, karena sedekah nèka takfirudz dzunub, bisa menghapus daripada dosa di antarana padâ manossana. Ko' padâ hisab kabbhi nèka. Antara lakè binè padâ hisabna kabbhi ko' neng akhèrat. Husnut taba'ul, pabhâghus è dâlem muasyarah, è dâlem bergaul bi' orèng binè. Dhâng-kadhâng sampèyan ghi sanèka. Dâ' orèng cè' parhatèn, dâ' binèna cè' kerrèng. Ojo tentara mondhuk sè binè. Pakodhu dâ' iyâ tok. Aja alakè jenderal. Alakè jenderal ya ta' nga' kakè. Jenderal bânnè jenderal, polisi bânnè polisi, mo. Salakè, iyâ pajhât tugas orèng binè', bâdâ orèng lakè' maso' ka bungko nèka èsunna'aghi untuk manjheng. Nuduwaghi mon rèng manjheng nèka ahormat. Kèng rèng lakè' jhâ' nuntut nga' nèka. Sanèka lho. Sampèyan mon dâ' orèng ghâtè. Wah, mellè apa? Bârâmpa? Apa, napa, napa, napa? Cè' royal mon dâ' orèng, mon dâ' sè binè' perhitungan. Rèpot moso. Apa bân? Ter moga dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi nèka nasèhatèn nga' nèka rèng binè' nèka, sampèyan mon andi' binè', sampèyan andi' ana' binè', hindarèn duwâ' nèka malè maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Nèka bâ'-bâ' sè alakè rèya. Èdingngaghi rè duwâ' rè hindarè. Oh, jhâ' rèng anu la nyalathok lakona. Iyâ kèng jhâ' nat-ngalaknat, jhâ' ca'-ngoca'èn, jhâ' cat-nyacat. Iyâ ghi' paènga', paènga', paènga' kalabân apa sè rugina maènga' kalabân cara bhâghus, Ka'? Ko' ta' senneng kakè mon molaè mabu', Ka', ko' ta' senneng kakè mon ta' abhâjâng, Ka'. Empon jhâ' sampè' pak-nèmpak ka cèthak, jhâ' sampè' cat-nyacat, jhâ' sampè' empon. Ya, sanèka. Bhâghus ngoca' nèka, tibil kalam, layyinil kalam. Insyaallah todus dhibi' dhâggi' hidayah dhâri Ghustè Allah. Korang dâ' remma, kaulâ bâdâ kanca. Lakona nèka ngarampok. 17 kalè akabin, Pak. 17 kalè nèka akabin, sè nomer 17 nèka sè matobhât. Bânnè orèng laèn sè acarèta, lakèna sè acarèta. Sè binè' matè teppa' cekka' rukun. Orèng binè', binèna parampok nèka, tapè sèdhâna cekka' ruku. Teppa' marè duha, cekka' ibâdâ. Matè è attassa sajâdâ. Orèng binè', bânnè binèna kèyaè. Bânnè binèna sè ustad bânnè. Binèna parampok, tapè mampu matobhât lakè sè lakona ngarampok ghellâ'. Bânnè coma lakèna, bi' ca-kancana èpatobhât kèya. Bâkto ollè pèrangan nèka, ollè hasèl rampokan èpèrang, èbâgi. La sè binèna pas toju' è tengnga orèng-orèng lakè' nga' nèka nè langsung anasèhat, acaramah. Apa rè mau'idhah? Torè patodus kabbhi nèka padâ'ân dâ' ka Ghustè Allah, patako' ka Ghustè Allah. Sampè' ambu kabbhi. Pernah bi' sè lakè' nèka ètes, èuji. Èsoro sa-sassa neng kalambhina bânnya' pèssèna. Serrep pèssè ta' lowang. Bân ta' ghellem èbâlânjhâin hasèl dhâri kèco'an rampokan ghellâ', ta' ghellem. Wah, rèya. Arèya. Soliha ongghu rèya. Mon bârâ pèssè kabbhi pas rosa sè lakè' ta' min haitsu la yahtasib. Rejekkè sè ta' èkasangka rèya. Ta' ngabâlâ marocet. Bâdâ pèssè ghellâ'. Adâ' pèssè apa èko? Ya gerbay. Ajâ ghellâ' sabâ' ghâriyâ bingko. Ya ta' tao mangkana lèna rosa la ta' èpabâli ghighir. Ghellâ' sabâ' è dimma, moro la ngarane orèng, tato èman. Jhâ' satèya bânnya' bubuwân èko. Padahal iyâ errep. Bi' dumangmang, yâ. La ilaha illallah. Pon mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Didik duwâ' nèka pon ghi. Jhâ' sampè' bânnya' ngalaknat. Ngalaknat nèka ma'nana syatama, mencaci maki. Kemudian as-sabbu, misuwi. Sè nomer duwâ', jhâ' sampè' tukfirnu, napa, turfikna, napa, takfurna zauj, al-ashir, yakni az-zauj, bânnya' mengingkari, takfurnal ashirah, yakni mengingkari dâ' ka kabhâghusânna orèng lakè'. Lah, mon duwâ' nèka èpertahanaghi, insyaallah sowarghâ, insyaallah. Kèng sampèyan yâ dâ' iyâ. Rèng binè' bâdâ èlmona, orèng lakè' harus sayang, wa asyiruhunna bil ma'ruf. Pergauli mereka dengan penuh kebaikan. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Nèka èlmona rèng lakè', jhâ' napokan, jhâ' nempèlèngan, yâ jhâ' cat-nyacatan. Bânnè rèng binè' to sè ta' ollè nyacat. Bâ rèng lakè' ollè nyacat, padâ pa' ollè ta' ollè nyacat, ta. Haram hokomma. Pas sampèyan nyacat, "Oh, sètan jâ, sè binè' yâ lok sètan." Berarti lakèna jhârângkong sè nompa' jâ. Bâjâna ap-sa'ap dâ' rowa. Sè binè' yâ lok sètan. Lah nèka ta' ollè kèya, Pak. Ta' ollè. "La tadribil wajha wa la tuqabbih." Jhâ' nokolan. Jhâ' ngoca'an jhubâ', atan sètan. Oh, sakebun binatang. Oh, ketthang. Oh, bajul. Oh, sabhârâng. Ajjhâ'. Ta' ollè kèya. Dhâddhi orèng lakè' yâ harus mu'asyaron bhâghus, wa asyiruhunna bil ma'ruf. Orèng binè' yâ jhâ' sampè' mengkufuri, jhâ' sampè' mencaci, bân jhâ' sampè' ghânèka ponan, dhâddhi èlmona bi'-dhibi' nèka ta' nèng campur. Èlmona orèng lakè' bâdâ harus tegas ka orèng binè' sebagai pemimpin rumah tangga. Orèng binè' wajib taat bân patuh dâ' orèng lakè'. Sanèka. Tayyib, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala as'adi makhluqatik sayyidina Muhammadin.